Qeqertarsuarmi unnuk kulturisiorfimmi suliffeqarfiit alakkartikkatta ilaat takutilaassavagut. Siulliullugu takutissavarput Qeqertarsuup Peqqissaaviani inummik ilisimanngitsumik naammattoorsinnaaneq qanoq uummarsaanissaq pillugu nakorsaq Simon Lavard Schulz ilitsersuisoq. De nederste ribben her, ikke? Så man skal lige sådan et par centimeter over den her spids, så man er cirka her, ikke også? Nu er den blevet trykket lidt ned i dukken. Hvordan var det, man skal holde fingeren? Så gør jeg sådan her. Nå, ja. Ja. Og det ser rigtigt ud, ja. Jeg prøver at starte. Ja, prøv. Ja, det er en fin frekvens, det der. Det passer meget godt. Ja, en indånding, eller en udånding, ja. Ja. Og så en til. Så vil man kunne se, at brystkassen hæver sig. Siulliullugu takutissavarput portørip Morten Mølgaardip ambulancit atortuisa ilaat takutikkaat. Taakkua akiussui inuit ataatsit marluk ingerlaartut inummut qimaalaartut. Ajunngitsorusarput immappaamik inuit sisamat qimaalaartut. Atortorittorujuupput. Uku pulaatungaani atortarput. Kivillugit iluartorujuupput. Taava aamma allanut taamani peqarpugut oqaatsiannguit illunut imaanna sangorissanoortunut iluarisarpakka taakkua atussallugit. Akutsaassi iluaniipput pisariaqartitsilluni atorsinnaasut. Ikiueqqaarnermut atortut. Ikiueqqaarnermut atortut. Uummarsaanermut issimut ilai akiuussinnaasut. Kisianni ilai matuunngitsut. Taava aamma qungatsimut halskravinut peqarpugut. Aamma niuna pisimasunut qanganisannguanut pullattartunut peqarpugut. Taava aamma nutaanik peqarpugut pullallugillu silaannarlugillu atortartut. Ukiumi nutaami kommunitut, kommunalbestyrelsinngooratta atorfillit piginnaatitsissummik tunivagut imatut Ilusilimmik suliffeqarfiliussasoq. Bussit eqqortinnerinnaasigut suut tamarmik allanngorsinnaanngimmata. Aqqutigiumaagassaat atorfillit attaannguaq takutippaa maasarlutalu. Tassa politikerit sinaakkusiussaanut naleqqussaanerit ukiuni tulliuttuni ingerlarujussuupput. Sungiusimavarput kommunimut saaffiginnikkaangatta. Saaffigisassarput sulinngikkaangat aniinnartariaqartarluta. Taannalu pissuseq allanngortinniarparput. Saaffiginnittup inuk saaffissanik peqanngippat allamik peqartariaqarpoq. Iseraangamilu aneqqinnginnermini piumasani imaluunniit paasisassanik paaseqqaarlugit anisartussanngorlugu, systemimik taama pilersitsissuugut. Imaanngitsoq inuk sullissisup peqanngimmat taava tassa feriarmat angalammalluunniit napparsimammalluunniit. Ima eqaatsigilernissaa anguniagaavoq uanga iseruma saaffiginnittutut. Apeqqutaatinnagu saaffigisara napparsimasoq allap tigusinnaassuanga sullillunga. Siunissami qanittumi taanna taakkua aallaavigalugit massakkut atorfilittat naleqqussaassaagut. Tassa taakkua qaqqani annaassiniarnermi atortut takutileraat taavalu qanoq atorneqartarnersut majugaatigalugit imaluunniit ammukaatigalugit. Atortut assigiinngitsuaqqaarput. Massakkut qummukarnialerpoq. Innaannakkut qummukarsinnaavugut. Niuni aappaa ikiortigalugu. Sorry, taqqamaniuna suna takuniaripput? Aa, tassa taqqamani kaajallanitsinni ilaatigut aaqqissaassavarput motoori naalakkersuisoqarfik imaluunniit kontrolrummertut. Tassanngaanniit aqunneqartarput motorit arkiit ingerlassanersut taavalu ulluinnarni ingerlasut qanorlu Ingerlanerata takussutissartaa tamarmik taqqamani takuneqarsinnaasut. Nalinginnaasumik ullumikkut motoori ataaseq ingerlasarpoq. Kisianni pisariaqartillugu motoori marluk ingerlasarami. Taava assigiinngitsuuteqartarami upernaakku takiupput. Upernaakku atuinikinnerup nalaaniittarami sila kiannerulluni. Taamaalilluni aamma sulaamik atuineq upernaakku 15.000 literimiittarpoq, ukiukkut qaffasinngulertarluni 20.000 literi ukiumut sapaatip akunnerani atortaratsigu. Tassa qaammammut 100 kilometerinik atortarpoq. Silami eqqumaateqarlugu 86.000 liter taanna ulikkaarusuttuaannarpoq sapaatip akunneri tamaasa. Ataasinngormat siuliani Naalakkersuisut Ilulissani innuttaasunut ataatsimiisitsipput. Naalakkersuisut saqqummiussaannut ilaavoq Qaqortumi Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat sulissutigineqartoq. Tapertariaqaratsigit inuussutissarsiit allanik taava takornariaqarnermut tunngatillugu oqariartuutigivarput taperneqassasoq. Aamma aatsitassarsiornermut tunngatillugu taperneqassasoq. Aamma inuussutissarsiit allat inerisarfiusut tassiinnartaatigut tapertaalissasut. Maanna mittarfiit pioreersut sananeqarnialermata oqartoqarsimagaluarpoq avammut tuniniaanernut atorluarneqassasut, pilersinneqartullu pilersaarutaasimasunut tulluussimanngillat. Maannalu mittarfiit sananeqartussat. Mittarfiit tallineqarnissaannut tassa nunarput nunanut allanut attaveqaatigut ineriartorteqqinneqarneranni taakkuusussaapput pisuussutitsinnik avammut niuernermut atorneqarsinnaasut kiisami alloriarfiusussat. Taava nunatta namminiileriartornerani attaveqaatigut imaatigut silaannakkullu siunissaq isigalugu ineriartornissamut taakku periarfissat ineriartortinneqarnissaminnut kiisami timitavissaat sanaartorneqartussanngorput. Taassuma malitsigisaat maannakkut sulinerit ingerlaartinneqarput nunatsinni pisuussutit inuiaqatigiinnut pigineqartut nunatsinni tamakkiisumik suliarineqarlutik avammut niuerutigineqarnerat aqqutissiuunneqassasoq. Taassumalu malitsigisussaavaa mittarfiinnaanngitsut kisianni aamma avataatigut suli annertuumik suliassaqarpugut taakkua anguneqarnissaannut, kisianni naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat tunngavigalugu maannakkut suliap timitalersorneqarnissaanut aqqutissat piareersarneqarlutik kiisa suliat ingerlanneqartut aallartiortorneqarput. Tassa taamaalilluni avammut niuernikkut aqqutissiuussiniarneq periarfissiisoqarniarnerlu taanna iluatsittussaassaaq siunissami. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu suluusaleeqqanik illoqarfinni assigiinngitsuni sanaartornissaq aamma pilersaarutaavoq. Taava taamaalillutik takornariaqarnermut tunngatillugu annertusaanissatsinnut periarfissaq ammanerulissooq. Saniatigullu aalisakkat allat avammut timmisartukkut niuerutigineqarnissaat siunniullugu periarfissaq taanna aamma isigisinnaavarput. Misissuinerillu takutissimavaat nunatsinni inuussutissarsiutigalugu sulisut 10 procentii ilinniarfinnut ingerlariaqqiffissanut ilinniagaqartuusut, 90 procentiilu meeqqat atuarfiat GU assigisaallu naammassillugit ilinniagaqarfigisimagaat. Nunatsinni ilinniagaqarsimasut amerlisarniarlugit suliniuteqartuartuartarpoq. Una kaammattuutigerusukkiga immaqa pissakinnerusunnerusoq, ilinniarfinnut allanullu qaffasinnerusunut imaluunniit nunanut allanut AFS-ikkut allalluunniit aqqutigalugit tapersersuinissaq annertunerusoq kaammattuutigerusukkiga. Unullu amigaatigivaa inuit tikillugit ilinniarnissamut periarfissanik paasititsiniaasoqartarnera. Nasammi soorlu nunaqarfimmiunut. Taamaalillutik immaqa angerlaannartartut aamma amerlavallaarneranut peqqutaasarput. Naalakkersuisullu siulittaasuata inuit tikillugit paasititsiniaanissaq iliuuseqarfigisariaqartutut oqaatigaa. Uagut aamma tassani paasisariaqarparput avinngarisimasanik qanoruna atsigisumik iliuuseqartariaqartugut, iliuuseqarnerusariaqarpugut. Kalaallit Nunaanni pinerlunnerit assigiinngitsut 90 procentii pisarput imigassartorsimatilluni, imigassartornerlu ajornartorsiutinik pilersitsisarpoq. Aamma kinguaatsinnut ajornartorsiutaa. Imigassartornerput appariartorpoq ilaana. Kisianni aamma suli appartissinnaavoq. Inuusuttortagut erligisariaqarpagut, aqqutissiuuttariaqarpagut. Kisianni aamma taakkua malinnaqaat allatut ingerlanersut. Qujanartumik. 1. martsitut 2018 aallarnerfigalugu imigassanut inatsimmi nutaami maluginiagassat ilagivaat imigassat 2,25 % sinnerlugu aalakoornartortallit niuertarfinni pisiassanit allanit assersorneqassapput. Imigassanik aalakoornartortalinnik pilerisaarineq inerteqqutaalerpoq. Inatsisit nutaap atulerneratigut inuiaqatigiinni imigassartorneq annikillisinniarneqarpoq. Aamma pinaveersaartitsineq taanna siunertaqarpoq. Ilisimatusarnikkut paasineqarnikuummat soorlu reklamit tamakkulu ilaa qanoq meeqqanut inuusuttuaqqanullu sunniisartut taakkua inersimasunngoruni imertariaasianut aamma sunneeqataasartut taakkua maluginiarlugit inatsimmi iliuuseqarfiuniarput. Maannalu nunatsinni tarnimikkut napparsimasut tuusintit akornanniittut amerlasuut hassukuuseqartuupput. Tamannalu akiorniarlugu aamma illoqarfinni tamani katsorsaaffiit pilersinneqassapput. Isumaginninnerup iluani massakkut meeqqanut tunngatillugu suliassat ullut tamaasa qulit missaanniittut. Ullut tamaasa minnerpaamik meeraq ataaseq maani nunatsinni itertarpoq kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimalluni imaluunniit kanngitsaatsilerfigineqarluni. Ullut tamarluinnaasa meeraq ataaseq nunatsinni itertarpoq kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimalluni, Naalakkersuisunilu suliniutit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Siorna isumaginninnermi sullissisut inupparujussuit immikkut pikkorissartinneqarput meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut sutigut ersiuteqartarnersut. Soorlu meeqqat immaqa meeqqerivimmi atuarfimmiluunniit qanoq pissusilersorsinnaasarpa kinguaassiuutitigut atornerlugaasimappat. Tamakkualu pikkorissaanerit tassa ernumassutsimik aamma uuttuummi taaneqartarpoq. Taakkua soorunami ingerlanneqassapput suli aammalu periusi taanna tassami iluaqutaalluartoq takuneqarsinnaammat, ulluinnarni meeqqanut qanimut sullissisuusoq aamma tassani ilisimasaqarluarnerunissaannik iluaqutaasuummat taakku soorunami suli aamma ingerlassapput. Maannalu tarnikkut immikkut ilisimasallit nunarput tamaat angalasut kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut inersimasut 500 sinnillit meeqqallu 40 missaanniittut nunatsinni tikissimaleriarpaat. Sulilu Naalakkersuisut ataatsimoorussamik suliniuteqarput. Suliniut ataatsimoorussaq februaarip ingerlanerani tassa ukioq manna ukiup aallartinnerani saqqummiuttussaavara Naalakkersuisutut. Taassuma aamma imarissavaa meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut katsorsarneqarnissaminnut periarfissaat. Ukua massakkut piiakkakka aappilattunut malisivittut atornikuuakka qaavatigut qassutinik imaluunniit qassutiliassanik pileriarlugit tassa aappilattunut malisiviginikuuakka. Immap naasuinik tunisassiortartoq Ulrik Maki Lyberth qeqqussani panertitsisarnermini sullivini matussallugu atortuujaavoq. Januaarimi naajartornerani nalunaarutigaa suliffeqarfini Maki Seaweed Greenland matusussanngortoq. Tassa manna inersuaq qeqqussanut panertiterivittoq atornikuuara. Tamaanilu panertissinnaagaluarlugit ataatsikkut 400 kilo missaat. Tassa immaminngaanniit qaqitat. Immap naasuinik tunisassiortalerniarluni piareersangaatsiareerluni 2013-imi aggustip naanerani illorsuaq manna attartorlugu panertitsivigisalerpaa. Taava una aappaa aamma panertitsivittut tamakkiivinngikkaluartumik atornikuuara. Ingammik ukua piiakkakka massakkut tassa aappilattunut equutinullu panertitsiviginikuuakka, ilaatigullu aamma lakridsiliassatut imaluunniit lakridsisunniitsuliassatut aamma panertitsivittut atornikuullugu. Manna tassa tigooqqaavittut atorpara taavalu tassa saliivittut aamma atornikuugaluarlugu. Taavalu una maskiinarsuaq tassa aserorterut, panerteriikkannut aserorterut aamma tassa maaniitippara aserorteriarlugit taava poortorlugit puussiaqqanut. Aamma tassa taamatulli manna aamma poortuivittoq aamma atornikuuvoq. Ulrik Maki Lyberthip tunisassiortarnini unitsillugu pisiniarfinnut tunisiffigisartakkaminut nalunaarutigigamiuk siullertut tunngavilersuutigaa illumik attartornermini isumaqatigiissutip naanera iluatsillugu tunisassiortarunnaarluni. Aakkua Brugsen Nuummut nassiussat immaqa kingulliit. suli peqqumaateqalaaraluarpunga kisianni Nuummi tassa pisiassaalerumaarput, qujanaqateqanngillat aamma taakku. Tunisassiorunnaarnerminulli peqqutaaqataalluinnarnerarpaa aallarnisaasutut piorsaaniarnermini aporfissalersorneqartarneq. Ingerlaannarnissaa kissaatiginartorujussuugaluarpoq. Kisianni paasineqarsinnaanani pisortaniit iluamillu tapersersorneqarnani assorujussuaq uggornarpoq. Maki Seaweed Greenlandip EU-mit aggersarneqarluni ukiarmi Bruxellesimiissimanera aallakaatitami matumani novembarip naalernerani sammigatsigu taamani Ulrik suliffeqarfimmi matunissaanik eqqarsaateqannginneraraluarpoq. Aallarnisaaniartutulli ingerlaniarnermini aporfissaasinnaasut taamani aamma eqqartorpai. Saaffiginnikkuma soorlu matorsuarmut aamma aporlunga. Saaffiginnikkaanni aamma una ajornartorsiutaagami. Pisortaqarfimmik saaffiginnikkaanni kiisers inuk alla. Taava aallaqqaataaninngaanniit aamma nassuiaallugu, nassuiaallugu. Taamatut ingerlaarusaarneq aamma nukippassuarnik atuinerugami ajoraluartumik. Aallarnisaaniarluni ilungersoreerluni uniinnartariaqalerneq Ulrikimmut oqitsuinnaanngilaq. Kamaammertarneq. Tassami misigissusaasinnaasut tamaasa aqqusaartorpakka ulluni makkunani iluatinnaraluaqimmat. Ukiulli sisamat sinnerlugit ingerlaneranni tunisassiami iluaqutaasinnaassusiat immap naasuini atuisunngorsimasut iluaqutigisaraat paasisaramiuk nuannaarutiginerarpaa. Iluaqutersimasakka taakkua tusaaniarnerugakkit peqqissusaat taamatut oqartoqarsinnaappat qaffatsissimavara ulluinnarnilu inuunerat oqilisaassimallugu. Kisianni tassami iperavissinnaagunanngilara immap naasui uannut nippunnikuugami nipputigivillutik. Tassa arlaatigut ilisimasakka iluatigineqassappata soorunami ikiuunniarumaarpunga. Aammali akeqartariaqassaaq. Akunnerpassuit atornikuugakkit ilisimatusaatigalugit. Maannakkullu oqarsinnaagunarpugut oqaluttuaannanngortoq ajoraluaqaaq. Uggornaqateqanngikkaluarpoq tassa allatut ajornaqaaq taamaattussaasimavoq. Inuusuttuuninni timersortarsimaguit, timilluunniit atorluarlugu sulisarsimaguit, taava utoqqalinissannut nukissannik ileqqaassaatit. Taama pillorissaasoq Thomas Gabriel Schreier utoqqarnik eqqarsartitsinermini ilaatigut oqarpoq. Maniitsumi Utoqqaat Peqatigiiffiat peqqissaavik suleqatigalugu sapaatip akunnikkaartussamik pillorissaasumik ilitsersuisulerlutik eqqarsartinneqartalerput. Tamannalu peqataasut ilaanniit iluarisimaarneqaqaaq. Uanga isumaqarpunga eqqarsarneqarnerput nutaanngorsaarnermik kinguneqassasoq. Tassa taamatut eqqarsartinneqarneq nutaanik pissarsiffiujuaannartarami. Soorunami eqqarsaartaraluarluta. Massakkut eqqarsaarutit allat soorlu nutaajunerusut allatullu iliulaarnerat pissarsiffigissanngilluinnarpakka aamma siunissami atornissaat. Soorlu qanoq pissarsissutigissanngilisi timikkut immaqa eqaanneruleqqinnermi imaluunniit? Tassa timitta aalatinneqarneri allatulaaq soorlu massakkut pisariinnerusumilluunniit naak atortulukkaluaqaluta taamatut ingerlakkatsigit assut iluarpoq. Så der er lidt balancetræning i det også, fordi vi skal stå sådan her. Stå og vippe lidt her. I må gerne holde ved hinanden, hvis det er. I må gerne lige holde hinandens skulder. Sanilisi aamma illuaatigisinnaavasi. Så det kan være, når du laver 10, så kan du lave otte herovre og to med lidt mere vægt på den venstre. Fordi ellers så får du en ubalance, hvor du er meget stærkere herovre. Så du skal have lidt mere herovre også. Det kommer du til at mærke, når du går udenfor. Ja. Ja, det er en pause, eller kan I holde til 10 mere? Uninngalaassavisigooq imaluunniit ingerlaqqissava? Quleriaqqissaagooq imaluunniit unissaagut. Unikkassalassaagut. Atortut eqqaariarakkit, eqqarsartitsiussaq eqqaavara nateq nillersinnaammat massakkut. Allequtanik peqannginnersoq piniaqqullusi taakku aamma qinnutigisimagaluarpasi. Suu, tassa qalittukkut sapaatip akunnera siulia. Tassa tamakkuninnga qinnuteqaqqusaanerput naapertorlugu. Oqaatigivakka kisianni aamma nammineerlunga kommunimut sulissutigerusuppakka aamma piviusunngortinnissaat. Pingaaruteqarpoq aamma soorunami nateq nillertarami aammalu soorunami ipeq naatsortarluni bakteerit. Taamaattunnguamik nateq nillequtassani imaluunniit atortussannguatsinni annertuallanngikkaluanik soorunami qinnuteqarunarpunga. Taakku sulissutiginiarlugit aalajangersimavunga. Taamatut tassa inuit 20 tungaanut amerlatigalusi eqqarsarpusi, ataavartumik eqqarsartinneqartalernissarsi taanna iluarisimaarunerparsi. Suu, tassa nammineerluta sapaatip akunneri tamaasa maani ataatsimiittarnitsinni ileqqorilernikuuarput aamma eqqarsaalaartarneq minutsit qulit missaanni. Taamaattumik suli immaqa annertunerulaartunngorsinnaavoq. Suu, apeqqutaalluta qanoq periarfissat annertutiginersut. Aatsaannguarmi en timengajapparsi. Suu, aamma. Eqqarsariaatsit assigiinngitsut atorluarneqarput pillorissaasullu tupigusuutigaa 80-it tungaanut ilaasalumi 80-it sinnerlugit ukiullit taama eqaatsiimmata timimikkullu peqqillutik. Pillorissaasup pingaartillugu oqaatigaa nunatsinni aqquserngit quatsittarnerisa nalaanni nissutigut timikkullu nukissaqarluarnissaq pingaaruteqartoq. Quattoqataarnissamut nukinnik periataassutissanik peqarnissaq pingaaruteqarmat. Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiata taamatut pillorissaasumik ilitsersuisoqarlutik eqqarsaatinneqartarnerat aallartilluartoq kingusinnerusukkut qaammatialuit qaangiuppata malinnaavigeqqikkumaarparput qanoq sunniuteqarsimanera paasiniarlugu. Sapaatit akunnerni sisamanngulersuni Sutisartut Højskoliani produktionshøjskolertut imigassamik atueriaatsimik qaammarsaqalernerulernissamik siunertaqartumik ingerlatsipput. Tamanna ilinniartitsisunut ilinniartunullu qanoq sunniuteqarnersoq paasiniaavigaarput. Siunertarivara inuusuttut imigassamik atuinerat, atueriaasiat pitsanngortinneruniarlugu. Taava højskolerlu aallartikkaangamik ilaasa taanna ileqqut attatiinnaraangamik aamma katakkuminaatsittaramik. Taava imigassamik atuinertik atueriaaserlu taamaaginnartarluni. Taava siunertarivara tassa imigassamik atueriaatsip pitsaanerulernissaa, taava aamma atuinikinnerulernissaq. Siornatigut qanoq innikuugammi? Tassa siornatigut atuartitsinerup iluani imigassartorneq eqqartorneqakkajunnerusarpoq. Saqqummiititsilluta Allorfimminngaanniit imaluunniit Napparsimaveqarfimminngaanniit. Kisianni imatut anguniagaqartalimmik peqataatitsineq pivallaarnikuunngilarput. Atuartunut tigulluarneqarpa? Atuartut assigiinngitsumik tiguaat, tigulluarneqarpoq, taava aamma annikinnerusumik tiguneqarpoq. Qanoq taanna paasisariaqarpa? Imatut paasillugu atuartut arlallit imigassamik atuinerat annikillivoq. Nammineerlutik pimoorullugu peqataarusunnerulerput. Imigassartoriaasertik, taava aamma imigassamik atueriaasertik imaluunniit feestikulanertik. Taanna eqqarsaatiginerulerpaat, taava iliuuseqarfigerusullugu. Taava aamma atuartoqarpoq pimoorussivallaanngitsuni. 20-nik ukiulik Nuunu Simonsen iminngitsoorpiarneq sapersimagaluarpaa. Taamatullu aaqqissuussineq iluaqutigaa. Iluaqutaavoq tassa taanertaa aamma festinaarsinnaaginnama uanga taassuma tungaatigut iluaqutigivara. Siornatigut festingaatsiartaravit? Tassa taamatut, ja. Tassami imertarnikuuvoq soorunami. Iluaqutigivat, ingerlatiinnassamaarpit tamanna? Tassa attaveqaatiga oqarnertut isumaqatiginikuugatta atuarneq tamaat imissananga, sussananga, ikiorussananga ila tamakku aamma pisarnikuugakkit. Kisianni attaveqaatiga isumaqatiginikuuara tassa taamatut imissananga. Tassa, ja. Qanoq sunniippa iminnginnerit? Tassa sunniuteqangaatsiarpoq timersorneq amigaatigisarnikooqigakku, taava tassa iluaqutigeqaara. Tassa imaappoq timersornerulerputit? Tassa aallunniarsarivara ukioq mannaminngaanniit aamma qasujaalisarneq, soorlu illoqarfimmi arpanneq iluaqutigissaagakku tassa taamatut. Qanoq illit inuusuttoqatit kaammattorusuppigit? Tassa iminnginnissaanut taava ukua iminngitsut maani ataatsimoorluni peqataaffigalugit. Imernasi taamatut. Stella, tassa aallartikkassi maani produktionshøjskolerlusi imernaveersaarneq pineqarpoq. Ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Ajunngilaq. Imeq ajunnikuulluni uninngattugut kaaviinnarpoq. Iluaqutigivit? Ii. Sutigut? Imernaveersaarneq pinerani arlaannik pilatsaqaqattaartuni kaaviinnartariaqarpoq imernani. Taamaannera ilinnut iluaqutaavoq. Taava ingerlatiinnassamaarpit? Ilimanaq. Ingerlatiinnassamaarpasippara. Qanoq ittuut siunnersorusuppigit inuusuttoqatit? Imernaveersaarsinnaanermut. Produktionshøjskolertulli imertartuinnaanngillat. 19-inik ukiulik Suulunnguaq Carlsenip taamatut aaqqissuussineq ajoriffissaqartinngilaa. Ajunngilaq, ajunngitsorujuuvoq. Uanga imerneq ajorama qanoq nalilernissaa kisianni atuaqatikka, højskoleqatikka, ineqatikka kaammattorsinnaavakka iminnginnissaat. Siumut alloriaatiginiassagamikku taavalu ikiaroornartut aamma atornaveersaarlugu. Siumut allariarniarani tamakku anguniartariaqaramik. Taanna ingerlariaaseq ilissinnut Sulisartut Højskolianiittut qanoq sunniuteqarpa? Maluginiarparput aamma ilinniartitsisut tassa tamatta. Maluginiarparput inuusuttut imigassamik atueriaasiat eqqarsaatiginerullugu pisoq eqqartorneruaat, iluminni eqqartortarpaat, immaqa aamma ilinniartitsiminni eqqartortarpaat, atuinertik annikillisinnerusullugu. Soorlu imaappoq qulequtaq imigassartoriaaseq taanna paquminanngitsumik eqqartorneqarnerulerpoq. Siunissami taanna periuseq ingerlateqqissavissi? Ingerlatiinnarusupparput. Taava aamma eqqartornerullugu atornerluisuuneq assigiinngitsunik iliuuseqarfigerusukkatsigit.